The Rolling Stone, Dandelion, Diente de León. La letra de la canción habla sobre un amor fugaz y efímero que florece como una flor y luego se desvanece. Algo similar a la vida corta pero hermosa de un diente de león. El diente de león, científicamente conocido como Tarasacum officinale, es una planta herbácea perenne que es comúnmente considerada una maleza en muchos jardines, pero que posee una belleza única y propiedades beneficiosas. Os voy a definir algunas de sus características, pero antes quiero recordarte que estás en el canal de Flores y Mariposas y que si todavía no te has suscrito, lo hagas ahora mismo para no perderte futuros vídeos muy interesantes que sacaremos en este canal. Asimismo, quiero pedirte que me dejes un me gusta a este vídeo. Este pequeño gesto por tu parte, que es totalmente gratis para ti, nos ayuda mucho al canal. Muchas gracias. Ahora vamos a por algunas de las características que destacan de esta bonita flor. Bueno, la primera de ellas, pues que se trata de flores brillantes y amarillas. Al igual que la flor mencionada en la canción Dandelion, el diente de león tiene flores brillantes y amarillas que contrastan con su entorno verde. Y este contraste pues lo hace muy llamativo, las hacen muy llamativas. La segunda podría ser que tiene una vida corta pero prolífica, porque los dientes de león tienen una vida corta pero producen numerosas semillas que se dispersan fácilmente con el viento, lo que les permite propagarse rápidamente en áreas abiertas. Esto puede simbolizar la naturaleza efímera pero abundante del amor mencionado en la canción. La tercera característica podría ser su adaptabilidad, es decir, el diente de león es una planta muy adaptable que puede crecer en una amplia variedad de condiciones, desde prados hasta bordes de carreteras. Esta capacidad de adaptarse puede asociarse con la capacidad del amor para surgir en cualquier lugar y en cualquier momento, incluso en circunstancias inesperadas. La cuarta, pues que tiene propiedades medicinales, ya que sus hojas son comestibles y ricas en nutrientes, y se cree que tienen propiedades diuréticas y antiinflamatorias. La quinta característica es su resistencia, es decir, a pesar de ser considerado una maleza, el diente de león es una planta resistente que puede crecer en suelos pobres y resistir condiciones adversas. Esta resistencia puede simbolizar la capacidad de amor para superar obstáculos y desafíos. Al relacionar la letra de Dandelion con las características del diente de león, podemos observar que el grupo de Rolling Stone escogieron la flor indicada para representar lo que querían dentro de la letra de su canción, ya que esta flor se ajusta a los sentimientos representados en dicha letra. Ya veis que siempre podemos encontrar una bonita conexión entre la música y la naturaleza. La canción Dandelion de Rolling Stones fue lanzada en el año 1967. Es una pieza que refleja la psicodelia y el espíritu de la época. La letra, escrita por Mick Jagger y Keith Richards, es enigmática y poética, con múltiples interpretaciones posibles. Algunos críticos sugieren que la canción trata sobre fugacidad de la fama y la fortuna, mientras que otros la interpretan como una oda a la libertad y a la belleza efímera.
En general, la canción parece celebrar la espontaneidad y la despreocupación al mismo tiempo que advierte sobre los peligros de la obsesión y el apego excesivo a las cosas materiales. La imagen de dandelión o diente de león, una flor que florece brevemente y luego se desvanece con el viento, puede simbolizar la transitoriedad de la vida y la importancia de vivir en el momento presente, de vivir cada momento que se te presenta, cada instante, sin pensar en el pasado y sin pensar en el futuro, el ya, el ahora mismo. La canción más exitosa de Rolling Stone es Satisfaction, I Can't Get No Satisfaction, lanzada en 1965. Fue un gran éxito comercial y crítico de este año, alcanzando el número 1 en varias listas de éxitos en todo el mundo, incluida en la lista Billboard Hot 100 en Estados Unidos. Esta canción se convirtió en un himno a la generación joven de la época y sigue siendo una de las canciones más emblemáticas del grupo hasta el día de hoy. Bueno, pero la canción que nos requiere hoy, de la que estamos hablando hoy, es de la canción Dandelion, o sea, del diente de león, de Rolling Stone. Y es una pieza musical interesante que, si bien puede tener múltiples interpretaciones, como ya os he dicho anteriormente, tiene cierta afinidad con la flor del diente de león, por las características que os he contado. Y yo creo que sí. De todas formas, si vosotros le veis a otra interpretación diferente, por favor, dejármela en los comentarios. Así, entre todos, pues podemos, ver las diferencias, las opiniones de cada uno, las interpretaciones. Bueno, pero yo sigo con la mía, con mi interpretación de esta bonita canción. El diente de león, con su apariencia delicada y su ciclo de vida efímero, puede servir como una metáfora para varios temas presentes en la canción, como pueden ser la fugacidad del amor, la belleza transitoria y la naturaleza efímera de la vida misma. La letra de Dandelion evoca imágenes de colores brillantes y efervescentes, de elementos que también se encuentran en la flor del diente de león. Fijaros, qué fragilidad, fijaros las imágenes, Nos evoca algo muy ligero, muy efímero, algo que dura un instante, que es ya. Bueno, con sus pétalos amarillos vibrantes, ahí veis las imágenes, destacan en los campos verdes. ¿Veis el fondo verde? Además, la canción menciona cómo el diente de león florece en el valle, lo que refleja la presencia común de esta flor en áreas abiertas y prados. Esa sensación de libertad, de espacios abiertos, de poder hacer un poco lo que tú quieras, de sentirte libre, de sentirte dueño de ti mismo. Al igual que la flor del diente de león, que puede dispersar sus semillas con el viento, la canción también transmite una sensación, como os he dicho, de libertad y ligereza, invitando al que la escucha a dejarse llevar por la corriente y disfrutar el momento presente, el ahora. Fijaros el colorido que tiene, ese color amarillo, lo que tiene la flor. Y luego lo efímero del resto de la planta. ¿Veis? Qué bonito. Bueno, en resumen, la canción Dandelion y la flor del diente de león comparten similitudes en su representación de la belleza efímera, en la libertad y la vitalidad,
lo que las hace pues complementarias entre sí. Una amarilla, bueno, así, amarilla, la otra pues como transparente, como blanca. Pues sí, es una interpretación lo mismo poética como visual, porque fijaros el cambio de una a la otra, de cómo sale en principio así amarilla y luego cómo se queda ese transparente, esa finura, esa delicadeza, ese como vuela y luego ya que se apaga, ¿no? Fijaros, ahí como que le has soplado la mitad y se ha ido, ahí la tienes para tu disposición. Bueno, a mí es que me trae estas sensaciones, estos recuerdos. Por eso yo quería pediros a vosotros a ver qué interpretación os da a vosotros la letra de esta canción de Dandelion de Rolling Stone. A ver si os da también esa sensación de libertad, de que tienes que aprovechar el momento, de que tienes que aprovechar el instante, por decirlo de alguna manera, porque todo tiene una fugacidad que se va. Lo mismo que en ocasiones ocurre con el amor, ese que se nos presenta sin pensar, o esa belleza transitoria y esa naturaleza efímera de la vida misma, que la debemos de cuidar. No agarrar, no asfixiar, sino cuidarla y tenerla presente para que no se nos escape. Bueno, a ver, ¿me podéis decir algo? ¿Estáis de acuerdo conmigo? ¿Opináis otras cosas? Estaría encantada de que me dejarais vuestra opinión. Ya sabemos que los Rolling Stone tienen muchas canciones, pero yo en concreto he cogido esta porque, primero nos hablaba de una flor y luego me parecía que transmitía dentro de la letra de la canción muchísimos sentimientos que tenían como relación con la flor esta, por lo ligero y lo efímero de la flor, por su cambio transitorio de amarillo a luego esa flor transparente, vaporosa, que desaparece, que se va por el aire, que está pidiendo libertad. Bueno, amigos, yo por mi parte quiero deciros que me ha encantado esta canción, me parece increíble. Es, de las más bonitas, para mí del álbum. Yo creo que, por mi parte espero que os haya gustado mi interpretación sobre esta bonita canción de los Rolling Stone, esta canción Dandelion o Diente de León. Yo me gustaría que compartierais este vídeo con vuestros amigos, también que opinarais sobre el tema, el significado de la letra y me lo dejarais en los comentarios. Y bueno, pues eso, comprobar que la interpretación son las que ellos encuentran en la letra, porque yo es lo que he encontrado. O sea, esta es mi interpretación, pero yo transmito lo que a mí me parece que ellos dicen en esta letra. Por mi parte, pues a ver, mirar esa flor amarilla, mirar la flor ya blanca cuando casi no queda nada, como parece que vuela, que se va en el aire, y a ver qué os parece. Gracias por quedaros hasta el final del vídeo y os espero en el siguiente. Un saludo.